Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. E, Oustad, ou kapav donn nou enn ti eklersisman konsernan pozision enn mizilman vizavi Yawmun Nabi, selebrasion laniverser Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Toudabor, ena boukou bann move interpretasion e bann move persepsion de de kote. Toudabor, bann ki pe selebre laniverser di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki zot apel li Yawmun Nabi oubien Miladun Nabi, alor nou pa met an dout zot lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou pa met an dout zot respe pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me dan Lislam, lamour pou Allah e pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se enn ibadat sa. Lamour pou Allah ek pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se enn ibadat sa. E sa ibadat la, si li nou pe dir lamour se enn ibadat, lamour pou Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam se enn ibadat, alor definitivman, nou bizin fer li kouma Allah finn ansegn nou, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Nou pa fer, nou pa exprim nou lamour kouma nou, nou anvi. Me Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, si nou anvi exprim nou lamour pou Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah finn montre nou kouma fer sa. Kouma finn fer, kouma Allah dir dan Koran, Soura Ali Imran, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah." Dir, si vreman zot kontan Allah, "Fattabi'uni." Alor, swiv mwa. Ki vedir swiv mwa? Swiv mo lansegnman. Ekout mwa, obeir. Fer saki mo finn dir e abstenir avek saki mo finn anpes zot. Pa azoute dan larelizion. Se sa lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, si vreman nou kontan Allah, nou kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, si nou anvi exprim nou lamour pou Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou bizin fer saki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer e abstenir avek saki li pa finn montre nou. Kiksoz ki li pa'nn dir nou fer oubien pa fer, nou pa kone, kapav li vre, kapav li pa vre. Me si Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn gard silans, pa'nn fer li, nou pa kapav pretann et meyer oubien pli kone ki so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zame li finn fer so prop laniverser. Zame li finn selebre, li finn fer enn selebrasion sa zour la, li finn fer enn fet. Zame li finn koup gato sa zour la. Zame li finn prepar kiksoz pou partaz dimoun, pou fer labous dou sa zour la. Avan li finn ena boukou bann profet. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam zame finn fer laniverser Isa alayhis salam, oubien Mousa alayhis salam, oubien Ibrahim alayhis salam, oubien pe inport kisannla. Zame li fer laniverser zot papa Adam alayhis salam. Alor, Aisha radiyallahu anha, li pa'nn fer laniverser de so misie. Fatima radiyallahu anha, li pa'nn fer laniverser de so papa. Abu Bakr radiyallahu anhu e tou so bann sahaba pa finn fer laniverser zot Habib, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Be nou, ki nou pou al dir Allah? Ki nou pou dir Allah, lezour ki nou pou zwenn li, kan Allah pou dir nou, be kifer to finn fer laniverser di Profet sallallahu alayhi wa sallam? Natirelman, dimoun pou panse, pou dir, be akoz mo ti kontan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Allah ki pou dir, eski sa kontantman la, to exprim to kontantman dapre to pasion, dapre to lemosion, oubien dapre mo lansegnman, dapre lansegnman mo Habib Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Ki ou ena pou dir dan sa ler la? Alor, nou bizin fer boukou atansion. Savedir, san ki nou pe akiz bann dimoun ki pe selebre sa, ki se bann lennmi, oubien zot pe koz manti. Non, me fer atansion ki nou pou al reponn devan Allah, ki nou finn fer kiksoz ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer, ni so bann sahaba, ni mem le kat imam. Azordi, ena dimoun pe pretann swiv Abu Hanifa rahmatullahi alayh. Bizin swiv enn sel imam. Zot mem zot dir, bizin swiv enn sel imam. Bizin swiv zis Abu Hanifa rahmatullahi alayh. Eski Imam Abu Hanifa finn fer Miladun Nabi? Ou trouve? Fodre pa nou zwe, nou kase ranze. De lot kote, bann dimoun ki pa selebre Yawmun Nabi, se pa enn match, vedir enn match labox lor ring sa. Savedir la, nou gagn moman pou fer mokri oubien pou mank respe. Nou lobzektif se kwa? Nou remersie Allah, Allah ki finn gid nou ver le drwa semin, e nou fer zefor ki nou bann frer, nou bann ser, ki finn ena kit erer dan sertenn bann kiksoz, ki Allah fer zot trouve. Ki Allah subhanahu wa ta'ala ouver zot lizie, gid zot leker, e elwagn zot depi sa legarman la. Alor donk, selebrasion Yawmun Nabi, malgre lintansion la li bon, me laksion li pa bon, parski li pa konform avek lansegnman Koran e lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Se pou sa ki nou apel sa enn inovasion. Se enn nouvote. Se enn inovasion, e inovasion li amenn ver legarman, e legarman amenn ver lanfer. Kestion swivan. Eski mo kapav gagn enn ransegnman konsernan ijara, de lapar de nou ser Zahra Abdul? Normalman, nou ena enn sit, bann frer, bann ser ki pe ekout mwa, lor YouTube oubien lor Facebook, nou ena enn sit, eemaanfoundation.com. EEMAAN Foundation ansam, .com. Ou rant lor sa sit la, parfwa nou partaz bann liv, parfwa nou met bann kestion-repons. E bann kestion ki inportan, ki akademik, nou bann kestion ki dimoun poze, nou poste li lor la, text. E osi nou partaz bann audio inportan sur Lislam. Li tre inportan ki bann dimoun, zot zet enn ti koudey, fer enn zefor, lor zot computer, oubien lor zot portab, al lor sa sit eemaanfoundation.com, zot pou gagn boukou bann ransegnman. Nou finn koz boukou lor ijara. Me an bref, sa ki nou pou dir azordi, se ke ijara, se enn paravan. Savedir ke boukou bann dimoun, zot pe propoz ijara, leasing. Me an realite, se pa leasing, me plito se enn form de degizman. Degizman ki, anfet, li pe fer bann form de hire purchase ki baz lor lintere. Si ou anvi konn le detay, alor ou kapav rant lor sa sit la pou ou kapav konn le detay. Me normalman, ijara, ki paret, vedir, dan la limit de la sharia, se ijara, Rogers Finance, ijara, me osi bann prodwi ki ofer par Al Baraka. Kestion swivan. Mo interese pou konn mo lopinion lor cryptocurrency ek forex trading, de lapar de nou ser Shama Ghulam Nobi. E forex e cryptocurrency pa neseserman li parey. Ena parfwa bann diferans. Kan nou pe koz forex, nou pe koz sirtou enn dimoun, li konverti so larzan an roupi, roupi an dolar, par exanp. Lerla li rant dan enn platform forex, li met sa larzan la dan enn wallet. Savedir li upload sa larzan, sa dolar la. Lerla bann la koup sa lor so larzan. Bann la koup sa lor so larzan, lor so credit card. 1000 dolar, par exanp. Lerla avek sa 1000 dolar, li trade. Savedir forex. Lor dolar kont yen, dolar kont euro, euro kont dolar, oubien dolar kont bitcoin, e ainsi de suite. E sa tip de tranzaksion la, li haram. Pou boukou bann rezon. Pou boukou bann rezon ki petet, inshallah, si nou gagn ti letan, nou kapav explike, se pa selman enn rezon, plizier rezon ki fer sa tip de tranzaksion la, li pa reel, li pa halal, parski li pa reel. Parski, par exanp, kan ou pe pran 1000 dolar, ou pe tranzakte an yen, ou pe vann dolar kont yen. Anfet, dan wallet pena yen. Se zis, vedir, dan enn fason signifikatif. Pena rien de okenn larzan ki ou pe tranzakte, pena bitcoin, pena nanye dan ou wallet. Ena selman dolar la. Alor, sa se enn de bann rezon ki li pa reel sa tranzaksion la. E dezieman, ou pena akse avek sa bann larzan ki ou'nn tranzakte la. Par exanp, ou anvi tir yen, ou pa pou kapav tir yen, ou anvi tir euro, ou pa pou kapav tir euro, ou bizin tir dolar. Alor donk, sa se enn de bann plizier rezon ki fer nou pa gagn drwa. Me si nou pe koz konsernan cryptocurrency, ena ki halal, ena ki haram. Si ou pe koz cryptocurrency, ou pran ou dolar, ou aste enn crypto, enn Bitcoin. Ou rant lor Binance, par exanp, ou aste enn Bitcoin pou 120 000, par exanp. Enn Bitcoin kout 120 000. Parfwa arive, Bitcoin li monte e li desann dan enn fason brital. Parfwa li tonbe net, ou perdi larzan. Parfwa li sot 120 000, li vinn 200 000, par exanp. Savedir, si ou revann sa Bitcoin la, ou gagn 200 000, ou gagn 80 000 roupi profi. Ou kapav pa deal ou Bitcoin, ou gard li pandan 1 an, pandan 2 an, ou gard li. Ou gagn drwa tir li, ou gagn drwa gard li. Ena bann form de cryptocurrency trading permisib, ena ki pa permisib. Li depann le kondision. Kestion swivan. Eski gagn drwa al Zavata Circus? E eski sa bann entertainment la ki ena laba, li permisib dan Lislam? Pe inport ki sirk dan Lil Moris oubien aletranze, enn mizilman li bizin konpran, li et, vedir, dirize par bann etik inpoz lor li, bann lalwa inpoz lor li, dan so lamizman, dan so moman de zwa, dan so moman de sagrin, dan so moman de tristes, dan tou moman, nou bizin et dirize par lasharia. Alor donk, dan nou lamizman, toudabor, lasharia, li pa permet nou mixite. Mixite pa permet dan lamizman. Sa se pa form parti dan nou lansegnman. Dezieman, dan nou lamizman, pa gagn drwa ena bann aksion satanik, kom lamizik. Fodre pa ena lamizik dan nou lamizman. Trwaziem, fodre pa ke nou ena bann akhlak, dan sa moman la, nou perdi nou akhlak islamik. Parski dan sirk, bann dimoun kriye, kouma dir, nou pa pou donn lexpresion, nou konpran, vedir, zot nepli kriye kouma bann imin. Zot kriye kouma bann lezot kreatir. Zot irle. Zot fer sa zis pou atir latansion oubien par ekse. Alor sa, li pa form parti, parski Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna ankara al-aswati la sawtul hamir." Bann pli move lavwa, se lavwa enn bourik. Alor donk, sa se parmi bann etik ki nou bizin respekte, ki nou bizin res lwin avek mixite, res lwin avek lamizik, res lwin avek bann akhlak ki pa form parti dan Lislam. Alor donk, dan bann sirk, si ena sa bann kiksoz la, enn mizilman pa trouv so plas laba. E sirtou, frer e ser an Islam, nou bizin sanz sa mantalite. Pa tou kiksoz ki lamizman ki bann kafir, bann non-mizilman finn prepare pou zot, ki vedir, nou isi nou bizin rod enn kiksoz parey. Nou isi nou bizin fer li. Si nou pa fer li, nou sagrin. Si nou pa fer li, nou santi nou penalize. Ad-dunya sijnul mu'min. Dunya, se enn prizon pou le krwayan. Wa jannatul kafir. E se enn paradi pou bann kafir, pou bann non-mizilman. Si enn mizilman, li pe rod gagn tou fasilite, tou permisibilite lor later, be larezon di paradi kot ete? Se pou sa ena paradi. Tou bann restriksion ki Allah finn mete lor nou dan sa dunya la kom enn test, Allah pou retourn nou sa an kado dan le paradi. Nou bizin konpran e realize, sirtou bann zenn, zot bizin konpran e realize ke ena restriksion dan nou lamizman, dan nou lazwa, parski Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn din ki kadre avek akhlak, ki kadre avek bann etik, me osi an parti kom enn tes pou gete eski nou les nou swiv nou pasion oubien nou per Allah, nou res dan so limit, an esanz nou gagn paradi. Alor donk, pe inport ki sirk ki ou pe dir mwa dan Lil Moris oubien andeor, sirtou sa trwa etik la bizin prezerve avan ki nou dir li halal oubien li haram. Kestion swivan. Eski ena kit sharia compliant online trading, foreign exchange, forex trading, pou ki nou investi, de lapar de nou frer Ali Nozir? Lor internet, ou pou gagn boukou bann forex pou dir ou sharia compliant. An realite, si pa 100%, 99.99% de sa bann tip de tranzaksion la, li haram. Se zis enn paravan sa. Se zis enn paravan. Zot baz selman lor, vedir, enn sel parmi bann, boukou bann rezon ki fer li haram, zot inn tir enn sel ladan, delayed payment, zot inn tir sa ladan, zot inn fer sa, zot inn dir sa, be vwala, li vinn sharia compliant. Me li pa vre. Parski forex trading ena plizier rezon ki fer li haram. E par rapor si ou anvi investi online, ena plizier bann, vedir bann sit ki propoz investisman. Pa forex trading, investisman. Ou investi, ou donn ou larzan, li investi li lor enn dire de, par exanp, maturity date, 3 an, 5 an, 1 an. Ou investi 100 dolar, oubien 1000 dolar, oubien plis, lerla, zot trade li. Ou dir zot dan ki ou anvi investi, dan limobilie, dan raw materials, dan ki zafer, lerla, an retour, ou gagn enn som larzan. Sa ena, e a tit dexanp, Wahed, WAHED, ou kapav investi parski sa li sharia compliant, inshallah. Kestion swivan. E mo kone dan lakaz pa gagn drwa met foto oubien striktir animal. Mo kestion, eski mo gagn drwa met sa striktir la, striktir zwazo dan mo zardin? Mo pe anvway enn foto, ou dir mwa si gagn drwa. E li pli grav ki foto, la li vinn enn stati. Savedir, rezon pou lakel Islam finn kondann tou bann kiksoz, foto, et cetera, se ke pou li pa vinn, li pa resanble bann statiet ki et adore, parski sete labaz de lidolatri. Alor donk, met bann stati an form de zwazo oubien lot, bann lezot kreatir, li pli haram ki afis bann foto dan lamezon. Kestion swivan. E mo ena enn kestion konsernan Distributed X. Mo anvi kone eski li enn sistem halal. Boukou mizilman pe zwenn, me selman mo ena enn dout. E enn kamarad e enn fami pe apros mwa, pe dir mwa fer li, pe demann mwa advice de lapar de nou ser Nazia Naz. Ena enn parol avan ki nou koz lor la ki ou'nn dir, boukou mizilman pe zwenn. Nou mizilman, nou bizin fer boukou atansion. Sa se enn trik de shaytan. Nou panse enn kiksoz gagn drwa akoz laplipar mizilman pe fer li. Nou reper konsernan halal ek haram, se pa kantite dimoun pe fer li oubien pe abstenir. Si lamazorite dimoun, lamazorite mizilman pe fer enn kiksoz, pa neseser ki sa li halal. E si laplipar dimoun pe abstenir avek enn kiksoz, pa neseser ki li haram. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Quran, "وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله." Si to obeir lamazorite dimoun lor later, zot pou egar twa di drwa semin. Savedir, ou trouve, se pa par mazorite oubien minorite ki nou get sa. Nou get halal ek haram dapre verse Quran e dapre lansegnman di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Par rapor a Distributed X, alor nou'nn fer enn ti resers, enn dokiman, e nou finn afis sa, nou finn pibliye li lor nou sit imanfoundation.com. imanfoundation.com ansam, e ou pou kapav download li laba. Alhamdulillah, dan lespas 2 zour, finn ena plis ki 3000 download. Alor, ladan, nou finn fer enn resers e nou finn ariv a la konklizion ke sa Distributed X la, li totalman haram, li pa dapre Lislam. E alhamdulillah, erezman, apre ki nou finn fini fer sa, la nou finn trouv boukou bann institision legal de lil Moris finn dekret sa ilegal. Bann institision, FSC e ot ankor, mem lapolis pe fer lanket lor Distributed X, me alhamdulillah, tou grander pou Allah, avan ki zot finn fer sa bann demars la, nou fini, vedir met oummat, vedir an gard kont sa kiksoz la. Se enn sistem Ponzi o minimum, oubien se enn sistem piramid. Parski Ponzi ek piramid, se pa parey. Toulede kiksoz se ilegal, li haram. Alor donk, res lwin avek sa ki ou finn dir mwa la, Distributed X. Inshallah, mo pou fer nika avek enn garson Sunnat Jamaat. Li pe dir mwa, mo bizin bwar sharbat kan mo fini fer nika. Ki mo bizin fer la? A note ki mwa, mo pa follow sa bann koutim. Ekoute, mo pa dan enn pozision apropriye la, aster pou dir ou, apre ki ou finn fini, kouma dan langaz kreol, ou finn fini, vedir, Nou pa kapav wise after the event. Ou ti bizin poz mwa enn kestion avan, mo'nn kontan enn garson Sunnat Jamaat, eski li pou enn bon partner pou mwa? Mo ti kapav reponn ou. La, mo pa pou azarde pou reponn ou, parski mo pa le, vedir ki outcome de sa kestion la, lerla, mwa, mo asim le konsekans. Enn dimoun kan li marye, li bizin rod enn dimoun ki konpatib avek li. Konpatib dan so relizion, konpatib dan so stati sosial, konpatib dan boukou bann kestion o maximum, e osi dan din. Koumsa, inshallah, koumsa, li kapav, vedir, get along, kouma nou dir. Linkonpatibilite, se enn de bann rezon ki finn ena, ki pe ena boukou divors oubien ena boukou infidelite. Alor, donk, mo pou koz zis lor sharbat. Sa sharbat la, se enn bida sa. Pa exist sa. Dan Lislam, dan ler maryaz, e kan fini fer nika, lerla fer doulhin bwar enn gorze, e fer doulha bwar enn gorze, swadizan ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti fer delo disik, ti donn Fatima radiyallahu anha, so tifi, e ti donn so kouzin Ali, kan zot ti marye, pou kapav ranforsi zot relasion. Alor sa se bann inovasion ki dan Lislam napa ena delo disik. Sa se bann kiksoz ki dimoun inn azoute, inn deform sistem nikah. Kestion swivan. Eski ou konn DX, eski li halal, eski nou gagn drwa fer trading? Nou finn fek koze lor la, DX, Distributed X, ena plizier nom zot donn sa, sa se bann haram, e enn kiksoz ki mo pou rapel bann frer, bann ser. Nou pa bizin, vedir, vinn savan pou konpran. Larzan fasil, an zeneral, se enn kiksoz ki haram. Kan ou trouv larzan pe vinn fasil, par exanp, ou met 100, ou gagn 1000 enn sel kout. Dan enn zour, ou investi 100 roupi, ou gagn 10 000. Landime, ou investi 200 roupi, ou gagn 50 000. Sa, kone ke ena enn gro interogasion si li pa haram. Parski biznes bizin laswer, ou bizin sakrifis, ena gagne e parfwa perdi, ena stratezi, ena risk, me bann zafer ki anrisi fasilman, souvan defwa, li haram. Si nou pa dir la mazorite defwa, li haram, nou bizin verifie avan. Pa les nou tante akoz nou kamarad, li'nn investi 100 roupi, li'nn gagn 10 000 roupi. Pa les nou tante par sa. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, le jour du qiyama, pou dir nou, vedir, وعن ماله أين اكتسب وفيما أنفق. Allah subhanahu wa ta'ala pou poz tou bann mizilman kestion apropo so rises. Kot sa li finn gagn sa, e kouma li finn depans sa? Kouma ou finn gagn sa? Kot sa ou'nn gagn sa? Alor donk, nou bizin fer boukou atansion avek kot sa nou pe gagn nou larzan, kouma nou pe vinn ris. Kestion swivan. Ofet, mo kala pe dir mwa, ena enn aplikasion ki to bizin investi enn larzan ladan e apre to ena enn task a fer. Le task, se zis toulezour to rant lor aplikasion la, ena sink bouton share, to klik sa share la. E lerla, toulezour, kan to fini klik, to gagn 6 dolar par zour. E si to rat enn zour, to pa gagn 6 dolar. Alafin de sa period de kontra la, koumsi li donn twa 3 mwa, alafin, li pou redonn twa to investisman. E sa 6 dolar la, to pou gagn li par zour. Si li pou twa sa. Me ena enn sel risk, se si aplikasion la crash, to perdi to investisman, to perdi to daily 6 dolar la osi, perdi tou. Eski li halal sa? Alor, ena risk perdi larzan, mo prefer konfirm avek ou, atansion ki sa vinn enn jeu de hasard. E li pa enn scam, rien, boukou bann fami pe fer sa. Ankor enn fwa, boukou bann fami pe fer sa. Alor, nou pa baz lor la. Sa ki ou finn dir la, samem ki nou finn koze konsernan DX la sa. Distributed X, li haram, se enn form de gambling, se enn form de Ponzi, se enn form de piramid. Li totalman haram dapre sharia. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.